Welcome to Ngobo 2010 Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Hey, tada. Ngoboza. This is Ngobo 2010 Shop I channel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 2, Chippa United 0. Jam Gujan. Amnandi tokela mfele. Grandman. Amnandi. Ya, ngijabule Umbonile ungena athi he. Yeah. He. Yeah. He. He. Khiphe ngide engcolile uyise lapha ku auto. Cross net ndoda. Hayi ntanga pakani yantanga angazi kumele sidlale nayo. No kumele sidlale angazi kumele sidlale nayo. Mabalethe mabalethe iGermany. Germany, Angithi no kumele balethe nje iGermany. Oh, squad song. Ya, squad saseGermany. Ama-team amancane. Hayi amathimi amancane abo Chiefs hayi. Yeah. Hayi Chiefs seboshiwe amathimi okudlala neyiboshwa lawo hayi. Thina baba sifuna bo Germany. Asisafuni nabo Barcelona Germany or Spain. Yeah. Mubhekile usuyithathile i-league ngale ndlela noma mhlawumbe kusazomele nithi uhereza Indaba lebhasa semaka batata ziyakora manje eshoda ngamagoli njana mina bengi-expect 4. At least yani. Indaba lesahlupho lesasemaka batata uyazi man. Shanga inyanga yomlungu inyanga yakhona ishaya ikhemi ngesilungu. Angazi thina kumele sithole yiphi inyanga. But nani nawo ama-chemical engineer enu? Ah lela. Ah leya inokulahla nyani inokugidla nabafazi yabo. Le mlungu baba ayilali Nani next. next year. Azithini ngesilungu. We are zealing. We are zealing. Jump, jump, it's not great, but congratulations, Jan. Sisonke, Jan. Mr. Nqoza. Hola, hola, Pijam. Hola, Oi, oi.